Khulumkha jotono, bisi thango, bisi phaio, haikheno chini tongthokma tring bo phaio. Aboni bagwino chini Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno tongthok tring bisi kwtal tei Christmas ni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tongthok tring hambai. United Movement Committee for Roman Script ni bwkhaktwi phainai 8 January o khlaijaknani thangwi tongo Roman Script no twi protest. Chasalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno saka organization ni convener John Debbarma tei joint convener Sajra Debbarma. A salni kokthum panda kok sanani thangwi convener John Debbarma sakha, kwdwkma jorani simino hasteo Roman Script no twi sanjagwi phaimani, phiyaba tabuk phano Roman Script ni gosimung manyakho. Phainai February talo board exam haino hai nukjak phinai jwngjal. Je manya sakno chini manthaino twi sanwi phainai. Abo haikheno phainai 8 January salmari wngkha TSF rokni Black Day. A salo TSF rok choba khlai tongmani jorao guli kokjakmani. A salono Black Day hwnwi palaijago. Black Day ni salono Roman Script no twi kaisa kotor protest khlainani thangwi tongo hwnwi sakha. Swkango joto media takhuk bukhuk songno hambai. Tamni khe norokni chubamung, norokni je awaimung, amo belai khe nangkukgo, aboni bai norok belai belai khe hambai. Tai joto Tripura hani Tiprasarokno chini hamjakma tei khulumung yapharo. Chwng tini United Movement Committee for Roman Script ni wngwi chwng belai belai khe hambai ma rwo joto Tiprasarokno, tamni bagwi hingkha khe chini manthaini bagwi, chini rights ni bagwi joto thansa khe chwng andolon khlaimani bagwi, chwng bachamani bagwi, chini manthaini bagwi chwng fight khlaimani bagwi, aboni bagwi belai belai khe hambai. O chwng Roman script sanmani abo chini bagwi siya, kintu abo chwng joto chini somaj, chini society ni bagwi si. Haini bagwi joto thansa khe bachamani bagwi chwng paiphlaiya hambai. Amo hai kheno bwskango taisa bachanani bagwi chwng kobok koboknai. Chwng saimano aswk bisi kolokma romwi chwng chini manthaini tini andolon khlai kok sai phaimani. Haiphano tabuk supungjakya khu. Haini bagwi chwng tiyar ma tongnai chini o manthaini tei kok sa tini rights no ni bagwi andolon khai tini manthai mana bai samung khlai tini bo chwng joto ekloge tongnani bagwi. Taibo chwng sana muchungo obono chwng je manya sak chwng andolon khlainai tai norokni support bo nangnai. Hingkhe abono chwng bwskangni 8 tarikh o chwng jotono sio, aphuru bo Black Day. Chwng aphuru je TSF rok andolon khlai phuru kokjakmani sal CAB ni tini. Hai hwn phano a dino chwng taisa chini je demand Roman script ni twi chwng abono twi bo chwng andolon khlainai. Taibo chwng bwskango chwng 8 tarik rokni pore chwng January, Delhi o thanai, January o thangwi nai chwng CBSE ni chairman bai bo malainai, chwng kok lam salainai, tei chini je manthaini kokno chwng salainai borok bai. Taibo amo hai kheno chwng je manya sak andolon khlainai, ang bai chwng joto lukurokno support khlainai mai koi. Naidi, baksa Devanagiri sano chwng nukha. Tabuk bongnono swngna nangnai, chwng as a Tiprasa wngwi tamo swngna nangnai hingkha khe je pori tongnairokni report nai naikha khe 99% Roman script baino hamjagwi swilai tongo. Hingkhe borok khe je o Tiprasani future se pori tongnairok, Tiprasa siklarokno future, porinairokno sikla borokno future Tiprasani. Haini bagwino o future generation bororok, borok se 99% poriwi swi tongo Roman script bai hingkha khe borok tamni bagwi kebeng? Amo se proshno. Amo se ma swngnai borokno. Bo saichung hamjakmani Devanagiri bai hamjagwi tongwi tai 99% Tiprasa pori tongnairok ni bobisot nosto khai tongya. Haini bai bo uansukna nangnai, srai srai bini uansukmung clear wngna nangnai. Bini saichungni uansukmung bai bo khlai khe amo Tiprasa bobisotni bai belai hamya. Amo bono clear message, tei bono swngthai. Nwng khe nini saichung hamjakma bai de nwng Tiprasani bobisot nosto khaina muchung, abo swngnani dorkar. Chini Tiprasani khe kokno mwthangwi narwknani chobano norok jotono logi rimani bagwi chini okra chakra rok bo agini simi khai tongo, tabuk chini sikla rokni jora tabuk chwng khai tongo, aboni bagwi norok chwngno guide khaimani tei chwngno logi twimani tei norok chwngno logi rimani bagwi. To convener sahab to nokno jotono sai khna rikha, jotono saimano Dosramo 8 tarikho tamo wngmani, chini silai bai guli kokjakmani, ah jaga kwbangma horok phwnangjakmani. So adino no chwng base khai, chwng adino teisa chini Roman script ni jeswk manya sak, jeswk chini dabi manya sak, chwng o jaga choba choli tongnai. Chini choba o nokno jotono teisa teisa koijago, karon tamni bagwi hinba chini manthai maya sak, chwng jotono omono choba choli tongnai. To chini o choba chwng je chini CM sahab-no chwng bonono clear message rohoro, chini je Chief Minister Tripura no, je bo je samani, Rabindra Bhavan Agartala ni kaisa misil o Roman script no maniya hinwi. Omo sara Tripura ni chini kung bara rok, Tiprasa rok jotono Roman script o swinani hinwi no jotono sanlai tongo. Norok adino bobo nuk khna srai srai khe message bini thani bo khobor sogwi khna. Te omono chwng bono kaham khe clear message rwna muchungo je chini manthai no tei chini kok no chwng nono decision khaina ridi, chini borok no decision khai chini borok no kok sana ridi. Aboni bagwi no chini o choba choli tongo tei choli tongnai. Tei joto media friends tei chini Tripura ni police persons tei baki chini joto nono hambai, jara jara o chini movement no, o chini protest no fulfill khaimani bagwi joto nono belai kheno hambai. Abo hai kheno teibo saka laithanai salni rally o joto lukurok chubamani hai kheno phainai salni choba o bo lukurok phai chubachu khlainani bagwi sakha. Abo hai kheno haste haphangno damrokmung rwkha, aswkno Roman script no khaphurjakya hwnkhe English medium school aborokno mwthagwi rwdi hinwi. Bureau Report, Chini Khorang.